Oabeida saut em Bar un oabeid un vetald äwa äare Oabeit. En disem Faul, dise twee Frind, de eena vetald sea positiv äwa sien Chef. Daut passieet nich foaken, nich? Mien Chef, daut es nuscht un daut es dit un daut un jant un negativ räden. Oba disa, dee rät sea, sea positiv. Mien Chef, daut es waut, daut es soo scheen. Na, waut es dan daut Goode doaraun? Daut Thema es, dee schlapt dän gaunzen Dach. Ah jo? Komisch. Un jie, waut deist du dan, wan dien Chef dän gaunzen Dach dan? Na, ekj sie däm sien Halpa un ekj mott däm halpen, soo daut ekj dan uk schlopen. Ekj halp dän dan to schlopen. Un deswäajen es daut een sea feina Chef, wan dee kaun schlopen un ekj kaun schlopen. Ekj weet nich, waut fa een Jeschaft wudd funktionieren, es daut, eefach to schlopen. Oba wan maun well een Jeschaft driewen, dan funktioniert daut nich, soo aus de Jieet sien Chef daut deed. Daut woat nich funktionieren. Oba eenje stalen sikj soo väa, een Jeschaft kaun nich soo funktionieren, oba daut Jeistliche kaun soo funktionieren. Ekj wudd kjennen schlopen äwa mien jeistlichet Läwen, ekj bruck nich wachen, ekj bruck nich oppaussen, un ekj sie mie Menschen, waut jeistlich schlopen, un ekj jleew, daut woat irjentwan een grootet Jeschaft jäwen, un daut woat mie eene goldne Gauss brinjen, un ekj woa de Eewichkjeit met Gott vebrinjen kjennen, obwohl ekj dit Läwen jeistlich emma schlopen doo. Woat nich funktionieren, es daut. De Bibel ermont ons en däm Bereich en Matäus Kapitel 25, Varsch 13, siet wachsam, daut oppaussen, denn jie weeten nich de Dach un de Stund, wanea dee komen woat. Daut wachsam sennen, daut woaken, daut oppaussen. Wan de Bibel ons daut sajcht, daut es veleicht sajcht, Gott woat aul weeten. Jo, Gott weet, oba Gott sajcht, du un ekj sellen oppaussen. En jeistlichen Schlopen. Daut Schlopen, daut kjemt soo langsom, nenn, daut maun daut nich goot enwoaren deit. Eenje sent aul jestorwen, wiels dee aum Stia biem Foaren sent enjeschlopen. Oba nich bloos em Auto, sonda uk em jeistlichen Läwen, dan sent dee biem Stieren von een Projekt ooda von äa jeistlichet Läwen enjeschlopen un sent daut nich enjeworden, wiels see nich bereit wieren to wachen. Ekj sie nich bereit, dän Pries to tolen. Ekj mott tweschen Wota drinkjen, ekj mott met wäm vetalen, ekj mott mie reed moaken, wiels ekj mott dise gaunze Nacht derchhoolen. Daut es eene schwoare Situation, daut woat sea kompliziert sennen, oba ekj kaun mie nich dän Luxus jäwen to schlopen, soo aus de Jieet sien Chef daut deed. Woo sitt daut en dien jeistlichet Läwen? Best du doabie veleicht meist entoschlopen? Eenje Jemeenden sent met eenje doabie entoschlopen opp de Welt. En de latste Tiet woaren emma mea enschlopen. Eenje Jlieda sent enjeschlopen. Eenje Menschen sent schlopen un faulen dan irjentwan eefach auf, wan see langsom enjeschlopen sent. Un sikj met Menschen toop doonen, dee nich waka moaken, sonda dee eefach bie schlopen. Ekj hab miene schlopende Menschen, wiels daut deit je lang nich soo wee es, wan doa mie de gaunze Tiet wäa sajcht, bliew waka, du motst dit oppaussen, jant. Daut jeistliche Läwen doa entoschlopen es soo sea leicht. Oba deswäajen ermont ons daut en Matäus sajcht, daut oppaussen. Kjeena weet, waut fa eene Klockentiet dee komen woat. Daut gaunz sechaste em Läwen es de Doot. Daut es nuscht soo secha aus de Doot. Un Menschen, wäa daut kloa haben, wäajens däm Doot, dee kjennen daut Läwen dolla jeneeten. Un wäa sien Läwen kloa haft, haft daut kloa met däm Doot uk. Aulsoo, daut kjenn wie nich trannen. Ekj well nich äwa dit räden, nä, ekj well nich äwa jant räden. Soo, em Läwen bliew ekj nich to schlopen, sonda opptopaussen, wua ekj go en dee Form, daut ekj reed sie en dee Stund, waut ekj nich weet, wanea daut es, un daut mie daut nich äwarauscht, dee sie, ekj well mie noch reed moaken, sust doch noch een poa Minuten wachten, sust noch een poa Doag wachten. Ekj well dit noch klären, jant noch klären. Ekj mott noch jant om Vezeiunk froagen. Na, daut woat je Stund, wan ekj doa em Altenheim sie, daut irjentwan lota krakjt, wan ekj aum Stoabebad sie, daut woat dee noch aula toop roopen. Nich aule Menschen haben de Jeläajenheit, dan opptowaakjen. Nich aule Menschen haben de Jeläajenheit, sonda met eenje es daut soo, nu es et to Enj. Em Läwen wachsam to sennen es eene groote Herausforderung, om nich soo to schlopen aus Jieet sien Chef un dan eefach doa fa toolatst dan aules velieren. Em Jeschaft jeit daut nich soo, em jeistlichen Läwen uk nich. Kjanst du veleicht dicht bie eene Persoon, waut doabie es entoschlopen em jeistlichen Läwen, ooda du aul ziemlich schleeprich best? Sieekj dee Menschen, waut die met Wota bejeeten un waut die vetalen, halpen, om daut du von daut rätst, waut die waka helt em Läwen un waut die eefach jeistlich wieda väawajch brinjen doonen. En dien Läwen jeft daut veleicht Jefoaren, en mien Läwen Jefoaren. Sieekj wie Menschen, waut waka sent un waut ons halpen, väawajch to komen un nich entoschlopen, wiels kjeena de Klockentiet weet. Un daut es mau eene Reis, un daut es de latste Reis, waut wie moaken. Un trigj jeit et dan nich. Wan wie enjeschlopen sent, dan kaun et to lot sennen. Oba wan du wachen deist, dan kaunst du nohäa opp goldne Gaussen wieda foaren.